nang litum pan kaningye kangtung la pu helo jo arnisi ke damtang non ciklo November ciklo kreni la pen kriye thom arni national seminar dolo 6 schedule aputha lake Karbi Anglong Autonomous Council si organize lo lapen kera kacerap do natum Center for Karbi Studies Difu Assam lapen ke Department of Political Science Assam University dak Difu Assam Difu campus a function bangge Karbi Anglong Autonomous Council si organize lo seta ningoylam alang litum CEM lapen hala CEM MLA MP atumta nangdun tu tede apa ya nangdun tu tede amat kapra ka preside abang inudvet nangidun surjorong para ke hai alang li EM alang si ka preside arnisi lata inaugural session husi alang litum do chot la phi ka vedar lo krehiniar nita krethomar nita alang litum vedar lo avedar lo lale son alam lo ning oy alam lo sita seminar bangke miulu pu ana jir ki ding ilitum pu verteti 6 schedule ke chodorde pu si aja tungi pu autonomous nangi autonomous state si kenang poma 6 schedule si kenang poma pusi ke pu seta ke tok ta Elvin Teron ke hai ta tok la son seta lage karju nang ya lam kali athema hala article 244 a long si tok dak lo autonomous state dolote 6 schedule paragraph 20 pu thak si do pu ke tok do ko ke tok hala ke tok thip le until la si kenang ma pu question se ave hini ta nangi lage hini ta nang ni ti ko si autonomous state ke do thek po na hello la si hini ta nangi la bangke aku chodor de palam li 6 schedule ke choja fan gali lage काम के claim ya fan ilitum akar bianglo autonomous council lapen ilitum election ke do anta ke choji fan gali lapen ka khela je fan gali akam ke claim je fan si ilitum election ta politics ta itum ka khela je fan ka pathu je fan gali ka pathu le lage ka pathu chot pul le lage itum weird that pul lage itum a that ke politics काम के claim ये फन लगे काम के claim ये फन अर्निसी सिता इलितुमे पुलो शिक्षिदुल के बिओंग हेंटेन पुलो अर्निसी पुथिप लो प्रोफेसर डोंगेल अलंगली के मिजोरम यूनिवर्सिटी प्रोफेसर लो अलंगली के शिक्षिदुल लम के ठेक पे में हा अमेरिका बेची अलंगली सेमिनार की दुल तांग बा अलंगली पुथिप लो जे 6 schedule atenge ilitum anut ka prega phar jakong cho hang nam ya kam we lo selami pula tante nang tu me thang si selami nang tu me thang si claim nahi long little lata e tribal atum si long chot po election ta tribal atum si ar jab dun long chot po lapen vote ta tribal tum si pilong chot po pusi alang li ta ninge te kang lapen ha mizoram long ke do chakma a council lapen mara a council lapen aku isi dolan tadum ke thomdo autonomous council lada halada tribe atumsi tribal atumsi vote ta pilong chot lapen election ta arjab long chot son dak taksi itum da Karbi Anglong ta wi nang lasi ilitum APHL se tum ke hangkong alam bangai lage a hok alam lo pusi jok lo pusi itum manang putikang thip APLC si chok lo directly nang pope seta la ilitu APLC ke hang alam la pen nili ta kaning je do nalam si chok lo pusi ala tu puet tar mane APLC ki ke claim bom kam an ke chok lo pusi nang puet arnisi la si a seminar bang mi olo national seminar ni ha chomang atum ta bang hini ta nang dun lo halatum ta pulo chomang atum khasi hil salong ta khasi atum si election thur long chot
la ben khasi ben karbi tum si hada vote ta pilong chot so until la tangte da council ben se lang tum ke hang lo al pen kel ku bang sian da chitang de mle da chitang de la pen pi tami chitang de na nang li la su ta ku si ku yin kopia potona je tong de lone ne li gama tha alang litum ke sik sidul ke lang ching lu le der nei pu mate di la pen chu ta jing tip te der nei so ta jing thi te der nei pu lo la ke thang da ka lia bostu pu se ke tin non ge bang so jing thi pe me lang ching lu pe me dress pe me tum si ke wa doctor tum sai si lam nei professor Marco Batri Mitri yo la sona tu la pen ke halapu dolang ho amen do lan chok takali litum long sonam wang chuk da nang dun hala dak pen alang litum at trup ke wan alang litum anta do sonam wang chuk ke lake India chot kali international munit lalang lige inu tek seraba alang lita mesen busi pula sik schedule ke nang wegi busi pula alang litum ta sik schedule se hang bom lo dapat ni liga cinia tenge pini alang litum meeting do hala dak hala lasi lage mesen a seminar lo pusi lage elitum bhangi mesen lo lage mesen nelita kroy lo lage lapen alang litum pulo hala paragraph 2 sa paragraph 7 ta lagta lage ain ge silam nang po alang litum